died on the rear in front of the lampstand. This is how the lampstand was made. It was a humble work of gold from instep to its blossom. The version was made according to the pattern that Jehovah had shown Moses. Amen. Exodus 20, Milao e shome. Yaba modimo o bolela mantswe ana kaofela o re, ke nna Jehova modimo wa hao o ntshitseng lefatsheng la Egepeta ntlong ya bohlanka. O seke wa ba le medimo ya meng pela sefahleho sa ka. O seke wa iketsetsa setshwantsho se betlilweng le ha e le setshwantsho se leng sa tse hodimo mahodimong, le ha e le sa tse tlase ho lefatshe, le ha e le tsa metsing le ka tlase ho lefatshe. O seke wa di khumamela, o seke wa di sebeletsa. Hobane nna modimo wa hao ke modimo o boulelang, o batlang bana ka bokgopa ba batswadi ba bona ho isa molokong wa boraro lwa bone wa ba ntlo yang. Empa ke hauhela ba nthatang ba bolokang melao ya ka ho isa molokong e sekete. O seke wa tlaela ka lebitso la Jehova modimo wa hao, hobane Jehova ke a latola molato ya tlaelang ka lebitso la hae. Hopola letsatsi la phomolo ho le kgetha. O tla sebetsa ka matsatsi a tsheletseng mme o etse mosebetsi wa hao kaofela. Empa letsatsi la bosupa ke phomolo ya Jehova modimo wa hao. O seke wa etsa mosebetsi le o mong ka letsatsi leo, le ha e le wena, le ha e le mora wa hao, le ha e le moradi wa hao, le ha e le mohlanka wa hao e motona, le ha e le e motshehadi, le ha e le kgomo tsa hao, le ha e le moeti wa hao ya ka menyakong ya hao. Hobane ka matsatsi a tsheletseng Jehova o na etse mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tse leng ho tsona, mme a phomola ka letsatsi la bosupa. Ka baka lena Jehova o hlonolofaditse letsatsi la phomolo, mme o le beile le kgethehileng. Hlonipha ntatao le mmao matsatsi a hao a tla ikeletse lefatsheng leo le nehwang ke Jehova modimo wa hao. O seke wa bolaya, o seke wa feba, o seke wa utswa, o seke wa ekeletsa wa heno ka leshano, o seke wa lakatsa ntlo ya heno, o seke wa lakatsa mosadi wa hae, la ele mohlanka wa hae e motona, le ha e le motshehadi, la ele kgomo ya hae, la ele esele ya hae, le ha e le ntho enngwe le enngwe ya wa heno. Setjhaba sohle se nne se tadimile se utlwa diaduma le mahadima le modumo wa terompeta, le thaba e ntse e kubella mose. Setjhaba itse ha se bona seo, sa thothomela sa ikemela hole. Ba re ho Moshe, wena bua le rona mme re tla mamela. Modimo o pe o senke wa bua le rona, ra tshwara ishwa.
Buka ya di Pesalime. Pesalime ya ku 16. Re bala temana ile nngwe fela. Verse ya borobedi. Buka ya di Pesalime 16. Re bala temana ile nngwe fela. Ya borobedi. Sehloho sa ditaba se baleka moo. Modimo o tseba ho phemisa motho bohloko le lefu. 8. Ke beile Jehova pela ka mehla, nkeke ka senyeha, hobane Jehova o lehlakoreng la ka le leholo. Haeba ho na le tshwere ka po e nngwe, a ka re balla yona. Yasizulu ifundeka kanje amahubo 16 ivesi yesishiyagalombili. Ngimbeke uJehova njalo phambi kwami, ngokuba ungakwesokunene sami, angiyi kuzanyazanyisa. Amen. Amen. Hantsa re jwalo a re kobe hloho re memele hodimo. Wa ba modimo wa bontata rona, o modimo wa batswadi ba rona, o modimo wa rona, o modimo wa bana ba rona, o modimo wa ditloholo tsa rona. Modimo
dula mahalapeng a ka, dula lelemeng la ka, nna ke etse mosebetsi fela, wena thato e be ya hao. Ka hona Modimo re a tlamella a mantswe a tla hoba a dule dipelong a di fodise ka Jesu Kriste Morena wa rona. Amen. Re ka dula fatshe. Buka eo re e batlileng ke buka ya Dipesalemo. Batsebi kapa ditsebi tsa Bebele di re Dipesaleme ke dipina tse neng di binwa ke batho ba neng ba le botsietsing. Mme Pesaleme kaofela ha tsona di 150 empa di na le dikarolo e le moo di hlano. Ho na le Dipesaleme tsa ho lla, ho na le Dipesaleme tsa ho leboha, ho na le Dipesaleme tsa ho botsa, ho na le Dipesaleme tsa ho se utlwisise, ho na le Dipesaleme tsa mahalothe, Dipesaleme tseo motho itse ha shebana le lefu a bona hore lefu le shebana le yaba o bua mantswe ka mantswe a mang ha eba e le dipina ebile re le lefatsheng la pina ka mantswe a mang ha re dumellane di-diski di 5 mare di-treke di 150. So re dutse disk number 1 ho tloha Pesalemeng ya pele ho fihlela ho Pesaleme 41. 16 o bua mantswe a ke beile Modimo lehlakoreng la ka le letona, mme ha ke na sisinyeha. So ka mantswe a mang ha re bue mantswe ao ka ona re tsedisanang na le wena keke a sisinyeha. Ngamanye amazwi kuchaza ukuthi noma ndingaphuka, noma ndabhubhelwa, noma kwenzeka ntoni, andisoze ndandangasizwa. Sinabantu abanengxaki ukuba noma bahleba ngawe uyanyakaza esontweni. Sinale batho basinambebhulu abadala bawuhambi okanye mhlawumbe bawuthula waquha wanga andisoze ndanyakaziswa. St. Jacobs, Barorisi, Barorisi kaofela ha asisoze sanyakaziswa. Ha ke bua le moefangedi kwa ditso ke mo founela kwano ke re ho yena nna le wena ke rona di-engine tsa St. Jacobs. Haeba ho lla nna le wena phutheho e tlo laka mena tia o itse o bitsitswe ka mantswe a mabitso ya hao e tla thestiwa motseng a soze sanyakaziswa. Haeba mohlomong le motho ya dulang a sena bebolo kajeno thola e U-turn ya sefapano moo o kekeng wa tsitsimuwa teng. Haeba o utlwisisa mongodi wa Dipesaleme 78 e ngotsweng ke Dafita, 28 e ngotsweng ke bana ba Kora, the rest unknown. Ke ka hona ha o di bala tse ding tsa tsona moruti wa ka ha di utlwisisehe. O tlamehile o bale buka ya tshenolo o re utlwisise Dipesaleme tse. Le ha ho ka etsahala mosebetsi wa hao o fele, o kulele lefu a soze sanyakaziswa. Every time when I don't vlog Sunday school in Tlou bamfumana every
ahleli nje nomama Ke ile ka mo interview. uye nje wafaka nje interview kancane Ke batla ho bona hore mo ke tlileng teng ke tlile ho kae. afuna uku-understand ukuthi lapha yakhona uya endaweni Ke enjani dutse 2 or 3 years ke dula ko fatshe. ahleli lapho phansi 3 years ago Ke batla ho bona hore re ya kae. afuna uku-understand ukuthi uhambo luya kuphi Ho fihlela ke ke tla wena ke a bona jwale hore ke. afika ukuthi lapho yayi Mane ntho e neng sa bohloko eng. i-one nje into ebusuhlungu Ke kene ke le makgatheng a lefu. ungene nje ambekene nokufa Ya ba bua mantswe ana. ukhuluma ngamanye amazwe Haeba modimo o beileng unkulunkulu makabeke apha o tla etsa tsela ya hore o bone mo yana. uzoyenza indlela uyibone lapho uya khona Tsamaya nene. hamba mama Tsamaya. hamba mama Empa ke na le tshepo. unethemba Mohlang moo re tla kopanya kganyeng le basebetsi. Haleluya. Ka mantswe a mang, ngamanye amazwe kajeno le ha e le matla. namhlanje masibane Moruti wa ka ha o bule uyakuvulela manje babuhlakwana ka 2 minutes fela. i-2 minutes Hobane re tsamaile ka teng nna le. sihambe ngesitimela A so sa nyala. utekele Ka feste Morena. Amanzi
Jesu. O Lazarus makathanda uYesu. Hayi tsa utlwa ka tsela ya ho utlwa bohloko haholo. Ubhubha bakhe wadamleka wabuhlungu. Le Maria hantsi le setjhaba se lla le yena. Maria makahlele nesizwe Ha o bakhala. Morena Jesu o sa fihlile. Wafa kuYesu selakhona ufike. Wa tloha o ya ho Morena Jesu. Uyasuka uya kuYesu. Ha fihla ho yena o re nka ba o fihlile o sa palo le teng nka ba ntsa Umxelela uthi kuye ngabo afika. empa ke a tshepa hore ha o so o le teng dintho tsohle di a loka. Uma ukhona into zonke ziyalunga. Baka ya understanding ke hore ha Maria a tloha ka hare batho ba llang le yena ka hare ho lefu. Kodwa ngoba uMaria bakaphuma phakathi O ne a tseba hore ha ya ho Morena Jesu o tloha lefung empa o ya bophelong. Jwale ka kgona hore le bona le ntse ka hare ho lefu. E dule ho Morena Jesu e le yena bophelo. Hobane hore ke nna tsela nnete le bophelo. Ya dumelang ho nna. Le ha nako e ka shwa. Empa moya wa rona o dula o ntse o phela. There is a combination between motho ya phelang lefatsheng le Modimo. Pepeko o Modimo entse tsohle tse mo lefatsheng. But o entse a le hodimo wa hodimo. Tsohle tsa phela empa a bona hore a entse motho. Ka sebopeho sa hae o etsa motho a le hodimo o etsa a le fatshe o etsa container. Ha qeta hobane motho ena mo etsa mo molemo. O theoha le hodimo o theoha ho motho ena ya container. O fihla o bulela moya wa hae. Ka hare ho yena. There is a difference between dintho tse etsang mo lefatsheng le motho hobane motho ke setshwantsho sa Modimo. Se leng mmele se sala mo lefatsheng empa moya ona ka Modimo. Hobane Modimo o theohile lehodimo. A theohela lefatshe ho bulela moya wa hae ho motho. Jwale ha nang a ka shwa. Moya ona o tla dula o ntse o phela. Mme ba tlo o hashwa. Empa o fetohile melo e le letle ka hare ho Setheko. Fetohile melo e le letle ka hare ho Tlou. Ka hare ho lelapa la mohapa. O fetohile melo e le letle. Ha le tshepetse yena. E ka kgona hore le fumane hlohonolofatso ho Modimo. Ho na le lentswe ho baboma. Le re seemo sena sa hona jwale ke se sepakanyana feela. Empa hlohonolofatso Modimo o fodisa maqheka ka hlohonolofatso ka Kreste Jesu. Oh, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen. Oh. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Now the question is, now, what I say, you hide the temple in the room. Is it whom I get it? Never in a room, you really like it. It is whom I get it. Now, as soon as I make it, I will give it to one. Now, that's the talk. You don't cause it, or don't shut up. You don't go up, now you're saying it like 3 minutes. Si fila sota, you go pass the Santa Terra Mahon.
mo kaofela lona. Ne ke kopa ha ntate a tlo kgona ho rona sefela sa ntate Tlou. Ba mo swa Morena, ke kopa mo sebakeng. Amen. Amen. Hey. Ndiyanibulisa bazali. Kahle wadumedisa batswadi. Ndizawucela uxolo. Kopa tshwarelo. Uba andinawukwazi uthetha ngemask. Bane ha khona ho bua ka mask. Ndithunyiwe Tate ke morumiwa. ukuthi ndithethele Uba a buelle abarorisi ba Morena. sehlopha sena sa Barorisi ba Morena. Umama MmaBishop. uMabishop MmaBishop Tlou.
besihamba naye endleleni. ne re tsamaya le yena tseleng, Besihamba naye endleleni bazali, ne re tsamaya le yena tseleng batswadi. kumnandi kunzima Ho le hotle ho le hobe, kodwa behlale nathi. fela o na dula ntsana le rona. Nokokuba ngaba Le ha ka ba eng, ubunintsi bethu le ha ka ba bongata ba rona, kusenzeka into yobana siphume endleleni ho etsahale hoba re tswe tseleng, engumuntu omdala phakathi kwethu. e le motho a le moholo ka hare ho rona. Andikhumbuli nelinye Ha ke hopole le le leng isuku letsatsi apho khona ndimbona moo ke mmoneng ephakamisa ilizwi. a phahamisa lentswe. Lo mama Mme eo ubethembele kuYehova. o ne a tshepetse ho Jehova. Barorisi ba Morena Barorisi ba Morena nefamily yakwaTlou le family ya ha Tlou, insika iwile. tshika e wele, Insika iwile. tshika e wele. Iwa ngamaxesha Iwa ka dinako apho khona kuphela imisebenzi. moo ho felang teng mesebetsi. Iwa ngamaxesha Iwa ka nako apho khona kunzima nokuhamba endleleni. moo ho leng thata le ho tsamaya tseleng. Ngoba abantu besoyika Hobane batho ba na le okokuba ngaba bazawudibana nokufa. hobane ba tla kopana le lefu. Alo xesha elimnandi. Ha se nako tse monate. Kodwa ndithanda Ke rata fela ilizwi eliphuma pha lentswe le tswang ho Ntate Moruti elithi ndibeke e reng ke beile ngasekunene. letsohong le letona. Ndibeke ngasekunene Beile ka letsohong le letona. uYehova. Jehova Modimo ya Andinakugunyiswa. kekebe ka tshitshinyo. Beke ngasekunene. Ke mmeile ka letsohong le Yabona letona. basazi isandla sasekunene Wa bona ha e le letsohong sisandla othi xa udibene nengxaki letsohong le ulwe ngaso. Kodwa xa ubeke uThixo ngasesandla sasekunene awunakunyakaziswa. Nokokuba ngaba kufikelela kwezi meko esidibana nazo namhlanje, kuba kaloku ubeke uYehova kwisandla sakho sasekunene awunawunyakaziswa. Keke wa tsitsinyeha. Xa ndizawehla, Ntate ha tlo thoa. xa ndizawehla bazali Ha bam, tlo thoa ntate. umprofeti uYeremiya, Moprofeta Jeremia. Tata Tlou, Ntate Tlou. umprofeti uYeremiya Moprofeta Jeremia. uthi uqalekisiwe. O re yena ha e shem o kene ke party. Uqalekisiwe umuntu obeka ithemba lakhe. Motho ya beileng le tshepo ya Ebantwini. hae mo bathong. Uqalekisiwe Ke curse. umuntu obeka ithemba lakhe ebantwini. Tshepo ya hae o batho. Kodwa uyaphinda athi O bile wa go- yena obeka ithemba lakhe kuYehova Tshepo ya hae o ufana nomthi ophakathi kwamanzi. se jadilweng hara Omili obeka ithemba lakhe kuYehova. Namhlanje maseyin Jacobs, St Jacobs. susani ithemba lenu ebantwini. O sa tshepo ya lona ho batho. Thathani ithemba lenu Nka tshepo ya hao nilibeke o kuYehova. ife Modimo. Nixelise lo mama, Le dumise mme o. nixelise lo mama Le kupe mme o. ngoba ngamaxesha onke Hobane ka nako tsohle bengengomuntu ebesisithethi umama Bishop. nesi spokesperson mme. Okoko ndamazi. Ha e sale ke mo tsebe. Ndicinga into yobana nokokuba ngaba bekephetheke kakubi, Le ha e ka be na tshwarile ha ebethatha intlungu yakhe o na nka bohloko bo. ayibeke kuYehova. A e behe ho Modimo. Ungulo mama ke bazali Ke mme eo batswadi. esingathi singalandela enyaweni E zakhe. ka reng re ka latela difootsteps Ndiyabulela tsa hae. kakhulu. Ke a leboha. Enkosi. Dirakede Shebama Ditse Dirakede Shebama Dirakede Shebama
awutsamaise hantle ahambise ka kahle hare ho leeto la phakathi kohambo lukaNkulunkulu rona re lahlehile silahlekelwe re lahlehetswe silahlekelwe i-umbrella ya i-umbrella yethu letsatsi ha le tjhesa ilanga re malishisa ipuetsa ka tlase sizivala phansi kwe-umbrella bana beso ba ba bakithi abathandekileyo Thidiseka. didizekani Le nna ke ithidise. nami ngiziduduze bana beso ba ba bakithi abathandekileyo hey sipuku kise nasi isipoko a ke sebe sipuku sena amazi se lesipoko hlaha. sivela Hobane ha o ka re se ka Ngoba tlile, mawungathi ka se ke wa se bona tla se bona so o thothomela o le mong ka hare ho ntlo. Batswadi ba ba bakithi ratehileng. abathandekile nkosini Modimo unkulunkulu a tla re phenisa, asiphakamise Ari femang. asipha amandla a re guide, a re asigayide tsamaise asihambise ka hare ho boleng phakathi la kohambo bomodimo. lakaNkulunkulu Bana beso ba ba bakithi ratehileng. abathandekileyo Mme o tsamaile, umama uhambile o latetse molekane wa hae, ulandele umlingane wakhe o latetse bobo, ulandele upelepele o lateletse makgomo, ulandele o umahomu ilo thulana le bana ba hae. uyohlangana nabantwana bakhe Bana beso ba ba ratehileng. bakithi Ba abathandekileyo ilo rorisa bayodumisa ka hare ho lona. phakathi Re kwezulu. bua ka moya Khuluma ngomoya. ka motho ya ka hare ho moya. Phakathi komoya. Batswadi ba ka ba ba Bana rata bathandekile. ke yena ya Nguye tsweng ovela. hobane ha e le setopo se na le la mo se lo phomotsang Lalo teng. sehlahla khona. Ngiyahlonipha kaTlou. Batho ba aparetsweng ke bodutu. abantu abambethe Ke usizi hlompha ko St Jacobs. ngiyahlonipha eSt Jacobs Modimo wa kgotso a lefe matla uNkulunkulu anipha amandla nakong e boima. kulesikhathi esinzima Hlophile phutheho yohle. ngihloniphe inhlangano Ntate Modimo yonke a re dumelletseng uNkulunkulu ho tla fela azivulele ka dibandage. ukuza ngamabhandeji Bana beso ba ratehileng. abantu abathandekile Ya ka ditshedisang ozonduduza e sa le yena Jesu. sasenguye Bana uJesu beso ba ratehileng. abantu abathandekile Family ha e sale ke e tseba. lo mndeni soloko E ntse le ngiwazi family e rapelang. umndeni othandazayo haleluya Ha ra tla tulong e seng yona. asizanga endaweni ekungasiyiyo haleluya Re tshepile Modimo ka nako. thembe uNkulunkulu ngesikhathi Saleme ya sonke rona e re Psalms ke atametse pela hae ka nako tsohle. ngisondele phambi kwakhe Bana ngesikhathi beso ba sonke ratehang. bantwana abathandekile Ebile nkeke ka sisinya. futhi angeke Bana ngishishimile beso ba ratehang. haleluya Ka lebaka la hore ngesibanga o sokuthi koletse ho le letona. usesandleni Bana beso esinye ba ratehang. haleluya Mama o robetse ka letsatsi la kajeno. umama ulele Bana namhlanje beso ba ratehileng. bakithi Ho na le abathandekile melaetsa a nang tsa e siya. khona imilayezo Jwale re ne re ayishile sa elellwe. kepha Haleluya. Ha le ka hopola Bani ngakhumbula hantle. Ho na le kahle. melaetsa a e siya. unemilayezo Ne le ayishile sa hopole hantle. Beningakhumbuli Bana kahle. beso ba ratehang. Tsamayang le lo kenye kolla. hambani Le niyofuna batle melao ya e sileng. nifune imithetho Mara ne le sa ayishile elellwe hore kepha ho leeto la hae le beningaqapheli se le butswitse. ukuthi uhambo Bana lakhe beso ba ratehileng. selibuthiwe E sa le haleluya menngwe e re, enye ho lehlohonolo isathi batho ba itshepelang. baloyolo Ba itshepelang abathembelayo ho Jehova. kuYehova Ebile ba phetha melao ya futhi hae. bafeza Bana imithetho beso ba yakhe ratehang. haleluya Lesika lohle. family Lesika yonke lohle la hae. family Le yonke tla yakhe matlafatswa ka hare ho lefatshe. Haleluya. Bana beso ba ratehileng. Haleluya. Mme le ditloholo tsa hae pateng nezizukulu di tla zakhe hlohonolofatsa. Bana beso ba zizobusiseka ratehang. haleluya Lona masalla ohle. nina bonke abasele Masalla ohle. bonke Masalla ohle abasele a ko Jakobo. ase-Jacobs Bana beso ba ratehang. Abathandekile. Lengolo le tjho jwalo. Le re mamelang lona. nathi Lona ngibamelani masalla ohle. nina bonke abasele Ke tla le pepa jwale ka ne ntse ke le ngizaniteta pepile. njengoba Ho ngintetile hlaheng ha lona. ukuveleni Ke tla nne kwenu ke le pepe. ngizaloko Ho nginiteta isa pele. ukuya Mme ke nokuya tla le pepa. and Le ngizanipepa botsofading ba lona. Bana haleluya beso ba ratehang. haleluya Ha fela le phetha. ma nje ngifeza ngifeza kapa imilezo yami ditaelo tseo ke di sileng ka tsona. haleluya haleluya Lentswe la hae le reng izwi lakhe lithi ntumeleng ke fete. ngivumeleni idlule Bana beso ba ratehang. bathandekile Ho bana ba hae kaofela. kubantwana bakhe Ha mmoho le bonke phutheho yohle. kanye nenhlangano O re bana ba ka ke di siela. uthi Ke di nginishiyela siela kgotso. nginishiyela ukuthula Salang le ratana. salani nithandana Jwalo ka nna ke ne ke le. njengoba nami Kgotso re bengithanda ke ke re rera ka yona mme Grace. ngeke Ha re sena sikhulume yona ngokuthula ka- masingenayo Ha le thina lokise meya ya rona. ngasilungiseni Hore re imeya dule yethu re na le kgotso. ukuthi sihlale E re yena a sinokuthula sisileng ka yona. le Modimo a ayishile kgotso a lone ba bang. uNkulunkulu Tsamayang mo ayababala di-footstep-ong tsa hae. Hambani Le nna ke ey'nyaweni tseba zakhe. motho o nang le lentswe le kotsi. sekungasi umuntu onezwi Ke ne ke eliphezulu ratile wa tamela ka letsatsi le leng. bengithande Mara ukusondela Modimo a etsa hore ke se ke be ka kepha atomela. uNkulunkulu ayenza Ka ukuthi mokgwa nna le lona re ne ungasondeli re buile ka teng. njengoba besikhuluma Sise ngakho hantle hona. duduzekani Modimo ha etsa
uNkulunkulu akayenzanga mistake nina bonke abasele ngizaniteta manje ngifeza nihamba ngemithetho yaso-St. Jacobs asihambeni sithoba isikhathi yiso kepha asiqapheli ukuthi babizelwe ekhaya ngoba besidlala singaqapheli ukuthi isikhathi sifikile yokuthi hamba ohlala lapho ungangeni hamba uyohlala lapho duduzekani ma-St. Jacobs uNkulunkulu anipha amandla uNkulunkulu anipha ukuhlakanipha ukuthi nicaphele isibusiso salengilosi malindisa phezulu komkhakho izwi lakhe zabe lithi muso wa mahodimo wa hlala ka Kriste Morena Kriste but she was never against anything we do. And to the family, Tlou, you are not supposed to be upset, but you are supposed to be celebrating. Because Mudimu ulifile sebaka, sa utseba such a person. Hallelujah. Mudimu blessed you as a family. Alifa me otwana mili ona, yale kudisite, aha that they Tlou, under the shelter and the shield ya Mudimu. Other people, they are willing, they are eager. Baba Fawutsiba lerato la Jesu Christ, but you guys were fortunate under that love ya Fawutsiba ntate Morena Jesu. Amen. So I am not here to say mina duduzelani, but I am here to say thank you to Mudimu for blessing you as such a giant. Today, you are an exemplar to the community because and then you are still walking under the wings. So there's nothing we can do because the customer is unfortunately, but fortunately, the Bible says those who die in the Lord do not actually die, but they live forever until we meet again. So you will still have the opportunity to meet her again, only if because it is only those that trust in the Lord that will be given a second chance to live again. Hallelujah. So to put her on the chabaka fella, we thank you so much, God, for blessing us with such a wonderful soul. We thank you so much, God, for giving us such a mother. We thank you so much, Lord, for showing your love through her. Today because of her.
Hallelujah.
busiso ke basadi ba. Sibusiso ina babazali. Ka nako eo ne re ha o le ngwana mosadi le mong le e mong o ile le mfama. Umzali nomzali ngaleso sikhathi umzali wakho. Haleluya. Amen. Barorisi ba Morena. Na Barorisi. St. Jacob's Church. St. Jacob's ikonzo yonke. Ni bana ba di-agency. Ngabantwana bamaqhawe. Haleluya. Haleluya. Batswadi ba rona moyeng ne Abazali bethu moyeng ngokwamaqhawe. Rona re tshwana le second generation. Thina sifana ne-second generation. Haleluya. Haleluya. Sekuyide ithemba likhona bakeng sa sefate. ngenxa yesihlahla. Haleluya. Haleluya. Ihakuthi uyathe. Noma isiqhu Ikawe bakwelurisi. singabalotshulile. Kana hakuthi waye usibawa nawuphansi. Asukomethe. Asizomanzi. Sibehela amagala amatsha. Beka amagala. You shall not be moved. Angeke sinyakaze. Because unali magama. Ngoba nina ngama. Akubulanga athole iphezulu. Bazohlala phethe ibheki. Ni legacy yesuka kibo. Lentenzwa yibo. Ikawo makhulu. Izabonakala. Haleluya. Haleluya. Kodwa litheleki nasifilo jalo. Hlala nkulu igoma. Kodwa litheleki la efrancais. Neni ni uhela kibo. Bali kithala wabona. Ngoba Ngoba nini kuhona. nabazukulu. Izona textually. Yibo labo bazukulu. Haleluya. Haleluya. Ikari Dr. Tlou mkabanite. Ngathi ngabudokotela Bona lisifika siwasirata. Kunengoma ayithandayo. Sebino legend ye. Eculwa yile Athaba linyakala. athi jabula jabulani. Yeah.
Siyabonga. hale mametse Manimamele. labuya hapa Nabuya futhi. nasimameli Namba mamele. on Friday Sizosebenza ngoLwesihlanu from 9 kusukela ngo-9 to 11. ukuya ku-11. Rikubolelwa in advance Sicela ukubonga ngaphambilini gore litla mamela ukuthi nizamamela. mohlolomong Mhlawumbe la se mamele ha mameli futhi. go batlega batho ba 50 funeraleng Kufuneka abantu abawu-50 emngcwabeni. ka letsatsi le leng Ngelinye ilanga re tla tsoga sizavuka ra tsoga bophelo ba boela mo re bo tsebang teng. impilo yakubuyela la siyijwayele khona. Then we will invite you. Sizamema futhi. Re tlo etsa a commemoration ceremony ya mama. Sizokwenza isikhumbuzo sikamama. Batloli ba mahafa Bakatloli bamuhafa ba re ba leboga bathi bayabonga. ba batla go tshedisa Abafuna ukududuza. re tla ya gae Sizaye ekhaya. re tla etsetsa ko strateng. Sizayenzela emgwaqweni. At least it is ventilated. Kunomoya lapha. Hallelujah. Ona oxygen efitang eo. Akukho okudlula lokho. Re a leboga. Siyabonga. Modimo yetsa flaga ya bo Saint Jacob le ske ya Modimo. Ba le ba iphamisa Modimo. Di wena ntate tsiba ya batho. Modimo be ba phawuli ntate Modimo ba tswetse Modimo. Ba tswetse makala Modimo ya MmaTlou. Modimo yetsa gore makala Modimo o tla yo nisetsa Modimo ka ha Modimo ya mata ohle yetsa mna dikereke di sekela thulana Modimo le sekela thula dikereke Modimo ya mata Modimo wa rona ra kopa Modimo ya mata ohle kopa o tshwarele Modimo se re sientse Modimo tata mata di wena Modimo tsa tsiba ya MmaTlou a re na matla Modimo di bona fela o na le matla Modimo di wena Modimo tsa mo suthisa lefu le go ibitswa ke corona Modimo ka mo suthisa Modimo ya MmaTlou o re fedise ya khaya Modimo tsa tefela fatsa Modimo ba Israel Modimo